Diyos na makakamhan. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Pag-umawon ang nadigdig sa satuya, panong pagkamuot asin pagkahera. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa Sa Martes Santo, igwapo ng Lenten Recollection, nagigibuhon pagkatapos kan misa sa hapon. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog ang hadenin kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Si Isay ining hadenin kamurawayan. Siya ang kagurangnan, Diyos na makakamhan. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan kan simbahan. Malaog
Alag ni Edgar E. Anaclita, dulot ni Mr. and Mrs. Jaime F. Atoli Jr. and family. Para sa kalag ni Michael, dulot ni Mrs. Esther Francia and family. Para sa kalag ni Paring, dulot ni Enrique Miranda Jr. Para sa kalag ni Rodora, dulot ni Rene and Grace Piñano and family. Anpam Sunday sponsors po, iyo ang mga minasunod. Mrs. Esther Oxiano and family, Mose Bigayan, Baby Villaflor, as in Wendell and Sita Escolano and family. Si Isa'y ining halenin kamurawayan, siyaan kakurangan, Diyos na makakamhan. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan, kan simbahan, malaog ang hadenin kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Pag umawon ang nadigdi sa satuya, panong pagkamoo, asin pagkaherap. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan, kan simbahan, malaog ang hadenin kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Buksan ang mga pintuan, ang mga pintuan, kan simbahan, malaog ang hadenin kamurawayan, o sana sa kaitaasan. Ibrad kan Domingo ng Pasyon. Si Kristo naglaog, daraan kapangganahan sa saiyang sadiring syudad. Tanganing tapuson ang saiyang misyon bilang Mesiyas. Magtios magadan, asin mabuhay liwat. Ang maugmang paglaog na pigsisilibrar sa pagpuon kan Semana Santa, nagpapamati nin tulong bagay.
An sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. An sa iyang pagkagadan, bakong kadaugan, kundi sarong kapangganahan. An mga agi-agi kan buhay ni Jesus, digdi sa ibabaw nin daga, iyo ang pag-utop kan plano nin kaligtasan. Dapat magkaigwaman lugod kita nin siring na paghiling, kun an sa tuyang buhay nakakamate nin makuring pagtios. An Santa Misa po nyato ngunyan, panginginutan ni Reverendo Padre June Nabo. Matindog na po ang gabos. Ipamibiman niya ito ang gabos na kalag sa purgatorio. Sa ngaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesu Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos,
asinan pagisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, akuntan sa itong mga kasalan, tangani magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Gabos po. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Mahirak malugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa itong mga kasalan. Misal. Mahirak man lugod sa tuwang Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa tuwang mga kasalan, narahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakaman sa agkud paman, sa pagpaarog kan halimbawa nin kapakumbabaan para sa katauhan, hinimumong manitao an samong paraligtas, asin magpaasan kan krus, kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood, kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaiba mong nabubuhay as sinagahadi, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Amen. Tukaw po para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno sa ikatulong awit kan surugoon ni Yahweh. Mas kinangani nasasambit ini sa kapiyastahan nin pagbunyag kan sa tuong kagurangnan. Bakong malinaw kung si Isay ang sinasabing surugoon nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tao, an Israel na banwaan nin Diyos. Siya daw an hade kaidtong panahon o an Mesiyas na maabot. Hurup-hurupan niya to ang salmo responsoryal na nagsasaysay kan kagadanan nin kagurangnan. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Dila nin may inadalan, itinausa ko nin Diyos na kagurangnan.
Tanganing maaraman ko kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga pinupukaw niya ako sa pagdangog, sa paghimati, siring sa mga nag-aadal. Binuksan ng Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Day ako nagtumang, day ako nagtalikod. Ang sakong likod itinaya ko sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi sa mga nagrabnot kan sakong barabas. Dai ko tinakpan ang sakong lalawgon sa muda, asin sa lotab. Sinusurog ako ng Diyos na kagurangnan, kaya day ako ipapasupog kabaing sa gapo na matagas ang sakong lalawgon. Aram ko na day ako masusupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio sa tuya po nga awiton. Pinag-ulog-ulog ako nin gabos na nakahiling sako. Nagturoya-tuyasin da, asin nagtarango-tango. Nagsarig siya sa kagurangnan. Iligtas siya nin kagurangnan, kun katuod niya ang kagurangnan. Agawon siya nin kagurangnan. Diyos ko, kadaw na pinabayaan mo. Ako, kadaw na pinabayaan mo. Ako. Pinalibutan ako nin dakol na ayam. Dinaguso ako nin mga tawong tampalasan. Tinusok nindaan sa kong mga kamot asin bitis. Nabibilang ko ang gabos kong mga tulang. Diyos ko, kadaw na pinabayaan mo. Ako, kadaw na pinabayaan mo. Ako. Pinagbaranganin daan sa kuyang gubing. Pinagripahan an sa kong bado. Kagurangnan, hari pagrayo sako sa kong kusog. Paghumari sa pagtabang sako. Diyos ko, kadaw na pinabayaan mo. Ako, kadaw na pinabayaan mo. Ako. An sa imong ngaran irurukyaw ko sa mga tugang. Uumawon ta ka asin mansinda nagtiripon. An kagurangnan umawon nindo na nagaarang sa iya. Umawon nindo gabos mga aki ni Israel. Diyos ko, kadaw na pinabayaan mo. Ako, kadaw na pinabayaan mo. Ako.
Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagtitios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnuan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrurukyaw kan awit na ini ang kamurawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipo. Diyos non ang kamugtakan ni Kristo. Alagad, dai niya ipinagpadayaw an sa iyang pagkapantay sa Diyos. Kundi, nagpakumbaba, naging siring sa uripon, naging siring sa tawo. Asin huli ta siya arog kan gabos na tawo, urog siyang nagpakumbaba. Inako niya ang kagadanan duman sa krus. Kaya, initaas siya nin Diyos asin tinawan nin ngaran na urog sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga asin sa irarom nin daga, magluhod sa ngaran ni Jesus. Asin ang gabos na dila, maglukyaw na si Heso Kristo kagurangnan. Para sa kamurawayan ni Diyos. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos. Pagbasa kan pasyon ni Heso Kristo susog kay San Mateo. Si Jesus inatubang sa gobernador, asin ang gobernador naghapot. Si Jesus itanubang sa gobernador, asin gobernador naghapot. Ika anhade kan mga Hudyo. Si Jesus nagsimbag, Sa diri mong mga tataramon iyan, mantang siya ipinagsusumbong kan mga puonin kapadian, asin mga puonin banwaan, dai siya nagsimbag, kaya si Pilato naghapot. Da imo nadadangog ang mga sumbong laban sa imo. Si Jesus dai nagsimbag sa anuman na sumbong. Ini dakulang ipinagngalas kan gobernador. Sa aldaw na fiesta, ang gobernador may ugali na magpaluwas nin sarong preso na hinahagad kan banwaan. Igwa kaidto dumanin sarong bantog na preso, si Barabas. Pagtiripon kan katawuhan, hinapot ni Pilato. Sisay ang buot nindong paluwason ko. Si Barabas o si Jesus na inapod ni Kristo. Aram niya na dahil sa kaurihan si Jesus itinauninda sa iya. Mantang siya nasa tribunal, an sa iyang agom nagpatugon. Da imo pakilabotan ang banal na tawong iyan. Kasupanggi,
Dakol ang tinios ko sa pagkiturugan dahil sa iya. An mga tawo sinadol kan mga puon nin kapadian, asin mga puon sa banwaan, nahagadon si Barabas, asin ipagadan si Jesus. Ang gobernador naghapot, Sisay ang buot nindo na paluwason ko. nagsimbag sinda. Si Barabas, Hinapot sinda ni Pilato, Ano ang gigibuhon ko ki Jesus na inupod ni Kristo? nagsimbag sinda gabos. ipako siya sa krus. Si Pilato giraray naghapot, Ta daw, ano maraot na ginibo niya? sinda gabos orog na nagkurahaw. Ipako siya sa krus. Kan mahiling ni Pilato na mayo siyang maginibo, ata ngani nag-uurog an ribok, naghagad nin tubig asin naghugas kan kamot sa atubang kan katawuhan. Dangan nagsabi, Dai akong sala sa dugo na ini, kamuna ang bahala. ang gabos na tawo nagsimbag, Kami asin ang samong mga aki ang bahala kan sa iyang dugo. huli kainis si Barabas itinao ni Pilato sa sainda. Alagad si Jesus ipinahampak asin ipinako sa krus. Si Jesus dinara kan mga soldados kan gobernador sa pretoryo, asin tinipon ang bilog na batalyon, hinubaan asin sinanglian nin gubing na pula, nagsalapid nin koronang tunok, ibinugtak sa saiyang payo asin sa tuong kamot sarong kawayan. Nagluluhod-luhod sinda, pinag-uulog-ulog siya, asin pinagningisihan. Tara, hadi nin mga Hudyo. Pinaglutaban siya ninda, kinuaan kawayan, asin ipinakol sa payo. Pakapag-ulog-ulog sa iya, asin dinaratanganing ipako sa krus. Hinali sa manto, isinangli ang dating bado. Kan sinda nagluwas, nasabat ninda ang sarong lalaki na taga Sirene na ang ngaran Simon, asin pinirit na magpasan kan krus ni Jesus. Pag-abot ninda sa lugar na inaapod Golgota, buot sabihon lugar nin banga bungo, ipinainom sa iya arak na sinalakan nin apdo. Ninamitan ni Jesus alagad habong inumon. Pakatapos na sa indang ipinako sa krus, pinagbaranga an sa iyang gubing, asin pinagripahan. Dangan nagturukaw, asin pinagbantayan siya ninda. Sa ibabaw kan sa iyang payo, ibinugtak ang sumbong laban sa iya. Ini si Jesus, ang hade kan mga Hudiyo. Ipinako man sa krus, kaiba niya ang duwang tulisan, saro sa tuo, asin saro sa wala. Ang mga nag-aragi, nag-ulog-ulog sa iya, asin nagsabi, Ika na magaba kan simbahan, asin mapatindog kaiyan sa laog nin tulong aldaw. Ligtasan an sa imong sadiri, kung ika an aki inin Diyos, tumanggal ka sa krus. siring man, ang mga puon nin kapadian, kaiba ang mga eskribas, asin mga puon sa banwaan, nag-ulog-ulog sa iya, asin nagsabi, Nagligtas sa iba, asin dai nakakaligtas sa iya mansana. Hade siya nin Israel. Tumanggal ka sa krus, asin kita matungod sa iya. Nagsarig siya sa Diyos, kung totoong gusto nin Diyos, iligtas siya niya. Hulita siya mansana nagsabi, Ako ang aki nin Diyos. ang mga tulisan na ipinako sa krus, kaiba niya, nag-ulog-ulog man sa iya. Puon pagkaudto, sagod pagka alas 3 nin hapon, nagdiklom ang bilog na daga. Pag alas 3, si Jesus nagkurahaw
nin makusog. Eli, Eli, lama sabachthani. Buot sabihon, Diyos ko, ta daw ta pinabayaan mo ako. Pagkadangog kaini, nagkapiras sa mga yaon duman, nagsabi, Inaapod si Elias. saro sa inda nagdalagan, nagkuanin esponha, binasa sa suka, ibinugtak sa tukon, asin ipinainom sa iya. Ang mga iba nagsabi, Halat, hilnguntakon si Elias magdigdi sa pagligtas sa iya. Giraray, si Jesus nagkurahaw nin makusog, asin nautsan. Ang kortina sa simbahan, nagisip poon sa itaas, sagkod sa ibaba. Ang daga na yugyog, ang mga gapo nagkabaranga, ang mga lulubngan nagkaburuksan, asindakol na mga bangkay nin mga banal na nagadan nagbarangon. Pakatapos kan pagkabuhay liwat ni Jesus, nagruluwas sa mga lulubngan, nagduruman sa banal na syudad, asin nagpahiling sa dakol na tao. Ang senturyon, asin mga soldados na kaibahan niya sa pagbantay kay Jesus, kan mahiling ang linog, asin ang gabos na nangyari, pano nin takot, nagsabi, Totoong mananggad, ini ang aki nin Diyos. Ang pasyon ni Yesu Kristo na sa tuong kagurangnan. pag-umaw sa imo, Kristo. Tukaw tabi. Arukan sa tuyang nadangog, ang sa tuyang selebrasyon ngunyan, nagpapagirumdum sa satuya, kan kaugmahan kan paglaog ni Kristo sa Jerusalem, mapagirumdum sa satuya, sa iyang pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat. Inimaray na sabi nga ni paghurup-hurupan niya to, ulita ang mga bagay na ini nangyari tangani na ang gabos makaligtas. Kaya kung anuman, sabi tangani, kung anuman ang mga kahagadan kan mga selebrasyon na maabot, tawan niya to nin oras o kaya seryosohon niya to. Tangani na ang sa tuyang selebrasyon, bako ulang magluwas na paburunggahan o kaya kung ano pa man na pabiridahan, kundi magkaigwanin epekto inot sa gabos sa satuyang kalag. Na kita at least ma-remind kan mga katutuuhan susog sa mga tataramon kan satuyang kagurangnan. Ilag nga to ang satuyang sadiri kan si Kristo naglaog sa Jerusalem. Kung kita yaon duman sa crowd, siguro saruman kita sa mga makurahaw nin kaugmahan, sa mga maawit, sa mga mawagayway nin palaspas. Ulita na uugma kita, nagabot, naglaugan Mesiyas. Alagad, saruman din sa consideration na kunyaon kita duman sa lugar na ito, siguro saruman din kita duman sa nagkukurahaw na ipako sa cross. Mga tugang, grumdumon niya to, ang mga taong nagkukurahaw nin kaugmahan, huli sa iyang paglaog, pag-abot, iyo man din ang makurahaw na siya ipagadan, na siya ipako sa cross. Kaya masasabi niya to na siguro, ang mga nangyaring ini, of course, lano kan mahal na Diyos, pero kung ihilingon niya to sa satuyang
eksperyensya, tunay na mangyayari. Ang mga tao arog sa tuya, mga daradara, di ba? Kung ano so dakol, garubaga nagiging iyon ang tama. Kaya kung ano ang kurahaw kan kadaklan, iyon naman ang kinukurahaw. Tangani na, sabi kayan, maging in o kaya makaiba. So digdi mga tugang, sa tuyang tawaning atensyon, paano kita naninindugan sa katotohan sa tahaw kan mga pagduhagi o kaya sa tahaw kan pagtakop o sabi ka ni tahob kan mga katotohan na nangyayari sa to. Arog daw kita kan mga nagkurahaw kay Kristo na ipako sa krus, nahuli sa iyo ang kinukurahaw kan kagabsan, kan kadakol, iyo naman na sa tong ikukurahaw. So digdi, paladan kita kung sa tahaw kan mga sugot na ninindugan kita sa katotohan. Asin kung kita manadadara o daradara kan mga nangyayari sa satuyang kapalibutan, maghurup-hurup kita. Hulita baka sala ang satuyang inaako asin ikinukurahaw. Imaginon ta si Kristo, siya nanindugan, dawa na ngani masakit, dawa na ngani makontra siya sa mga haralangkaw na mga opisyalis kan panahon niya, sa mga puunin kapadian. Alagad ano an bunga kan sa iyang pagtaram, napukawan an mga turog. Sabi nga ni kayan, namuklad an mata kan mga tawo sa mga salang itinutok do sa inda kan panahon inda. Kaya na nga ni anggot sa iya an mga iskribas asin pariseyos, hulitaan sa iyang tinataram katotohan. Asin sa katotohan na iyan, nabubuklatan, naaaraman kung ano ang sa indang mga itinatago. So digdi, siring man sa satuyang eksperyensya, gurano kita nagtataram sa mga bagay na aram niya tong sala. O inaako ta sa na ini, huli sa satuyang supog, o kaya huli sa satuyang takot, o kaya personal na kamautan. So maging instrumento kita mga tugang sa satuyang panahon kan pagkaaram kan satuyang kapwa, manunungod sa kung ano baga talaga ang tama. Remember, permi niya itong sinasabi baga, pag day kita nagigirong, mayong mangyayari. Ang satuyang pagirong bako yan pagtumang, kundi ang pagirong niya to pagpagirumdom, lalo na duman sa mga nakakalingaw kung ano ang tama. Kaya magtaram kita, aram taman kung paano ang pagtaram na may pagrespeto, di ba? Di man buot sabihon na mataram kita na garubaga kita kagdaog, o kaya garubaga di kita tatao magrespeto. Dai, pwede tang taramon ang katotohan sa maray na paagi. Ang importante, nagtataram kita pag ang katotohan nababaliwala o kaya tinatahuban. Di kita masupog. Dawa pa sisay ang nasa atubangan niya to, kung sala ang ginigibo, obligasyon niya to nataraman sinda, pagirumdumon sinda sa maray na paagi. Taano, magtururugang kita inot sa gabos, sa matakan mahal na Diyos. May responsibilidad kita para sa sainda. Itong inaapod niya, itong moral responsibility. Kung dahil kita mataram, inuumit niya to ang satuyang responsibilidad. So nagkakaigwa kita nin kasaalan sa ngaran kan pagtikom kan satuyang mga nguso. Kaya kung ano ang tama, iyo dapat i-remind niya to sa sainda. Iyo dapat ang saindang, sabi kan, marumduman kung sinda nalilingaw na. Kaya bako ining kawaran nin respeto, bako ining pagtumang o kung ano paman, kundi
pagtabang sa tawo na nagtuturog na mapukawan o pagtabang sa tawo na nakakalingaw kan kun ano ang tama na ginigibo sa iyang pagkabuhay. Kaya mga tugang, si Kristo naging instrumento kan pagkaaram kan kun ano ang tama. Siring man sa satuya, kita mga instrumento man sa satuyang henerasyon na mapukawan ang mga tugang nyato na nagtuturog na mga day nakakagirumdum kan sa indang mga dapat na ginigibo. So paladan kita, kung igwa kita kayanin inaapod na firm conviction na sa satuyang pangaraal daw na pagkabuhay, maninindugan kita sa pagdara kan katotohan, ano pa man ang sitwasyon, igwa kita, o sain pa man kita makaabot. Kung sakaling dangugon kita, kan mga taong pinagirumdum niya to, salamat sa Diyos, hulit na napukawan ang sa indang mga pagturog. Alagad kung dai kita dangugon, salamat sa Diyos, at least ginibo ta ang sa tuyang parte. Alagad kung mayo lamang kitang ginibo, hirak man sa tuya. Sinayang niya to ang oportunidad na itinao sa satuya, tangani na kita makatabang, bakulang sa satong sadiri, kundi sa satuyang kapwa. So rumdumon niya to sa satuyang pagpapakabanal, dahil niya to makukuan kabanalan na kita sana. Makukuha niya to ang kabanalan, kaibanan kita gabos, kaibanan na satuyang mga tugang. Kaya mauton niya to na makatabang kita sa isip, sa tataramon, asin sa gibo. Matindog na po ang gabos. Ang nalang panlangit asin dagat.
pamibining banwaan, napakusog kan tataramon asin halimbawa ni Jesus, mamibi kita sa satuyang Diyos no na Ama, na ankulog asin kagadanan kan sa iyang aki, magbunga sa to asin sa gabos. Ang satong simbag, kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa naglilingkod sa simbahan, maimbod, asin daing takot, na nagbabalangibog kan marahay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kahiraki ang sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato na Kristiyano, na makanuod kitang magsunod kay Jesus sa iyang dalan nin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri, tanganing magdaranin kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to. Mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakihan sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marahay, asin Diyos noon na siyudad, na mayo nin si isay man na tinutungtungan, asin kung sain ang mga tao, nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakihan sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaranin paglaom sa buhay, masabatan man lugod ninda sa Jesus, na nagpadagos sa iyang dalan nin pagtios, na siya sanang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakihan sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kantabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakihan sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos, naan mga maabot na aldaw kan Semana Santa, magin panahon nin grasya para sa sato, asin makadara sato na mas harani sa kagurangnan, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakihan sa imong banwaan kagurangnan. Diyos sa samuyang Ama, hinanyugaan sa muyang mga pamibi, asin tabangi kaming masabutan ang lingwahe nin pagsarig asin pagkaherak, pakipag-ulian asin pagpasalamat, nin katalingkasan asin pagkasabot, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po para sa pagdulot kan mga atang.
Tindog Tabi. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ako asin sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kan pasyon kan bugtong mong aki, ang pagkaherak mo maginharanisa mo, tanganing dawa bako kaming maninigo kaiyan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, makamtan mi an sa imong pagkaherak na sa mong linalauman, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas minas sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maniniko asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhanadaing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asin mag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. An sa iyang kagadana nagpara kan sa mong mga karatan, asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kaibakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, sa magayagayang selebrasyon, nagsasabi. Kagurangan, Diyos ni mga hapon, ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Sana sa kaligtasan, palagan ang pinatindi, sa harangan kagurangan. Sana sa Kagurangnan ikanang gadbanal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang buon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuha niya maning kalis sa singararay pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sa ko. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadahan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimayra kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirakan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lilawgon, kay raki kami gabos na mimiibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkuran, magumaw, asin magpamuraway sa imo siringman, uli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos na nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo sa langit, Agawa kami sa kabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa kabos na kaporisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na Seso Kristo.
Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinatao ko sa Indo, hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninungan. Peace with be you. with you. Maluhod po. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sakong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen.
Tindog tabi. Mamibi kita. Kagurangnan kaming mga nabasog, kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi, tanganing kaming ginibo mong maglaom, sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minabawot, huli kan sa iyaman sanang pagkabuhay liwat, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw muna po kita. Ngunyan po, misa pro seminaryo, igwa po kita ng second collection para sa satuyang mga seminaryo. Siring man po, susog sa deklarasyon kan Catholic Bishops Conference of the Philippines, CBCP, ang Domingo de Ramos, iuman ang Domingo kan Alay Kapwa, ang satuyang limos ipapanungod sa mga tugang nyatong nangangaipo. Schedule kan misa pagkahapon po, balik na sa dati, alas 4 nin hapon pag Domingo. Ngunya na Semana Santa, igwa po nin magpapakumpisal o pagpakumpisal, nagigibuhon sa pagkaaga asin pagkahapon. Pinapagirundum po ang gabos na sa maninigong pag-ako kan komunyon, kaipuhan tabi na marahay na magkumpisal. Dakulang pagbasang-basang po kan sakramento, kan pagkomunyon an may mortal na kasalan. Sa Martes Santo po, igwa po kita ng Lenten Recollection, nagigibuhon pagkatapos kan misa sa hapon. Ini po itatao ni Reverendo Padre Dario Echepare, ang Director kanas Naga Parochial School. Pinapagirundum po, giraray ang nasa Biyernes Santo, aldaw nin pag-ayuno asin abstinensya. Ang abstinensya, iyo po ang daig pagkakanin karne sa aldaw na ipinapangalad. So, uncovered po kayo ni ang 14 to 18 years old. Ang pag-ayuno po, 18 to 60. So, mga 60 ups, although exempted ka mo, pero you are welcome. Ano po? If you can do extra sacrifices, why not? So, you are very much welcome. Ang pag-ayuno, yun pagpugol sa pagkakan sa bilog na aldaw nin Biyernes Santo. So, pwede po kita magpili kung saan kita makakan. Okay? Kung aga, kakan kitang tuda, o kaya udto, o kaya hapon. Okay? So, at least, ang wisdom kani, at least ma-feel niya to ang sakripisyo. Okay? Ang sakit na inagihan ni Kristo na sa tuyang kagurangnan. 7 palabras po, sa Biyernes Santo, igwa po kita nin 7 palabras, nagigibuhon digdi sa atong simbahan. Dangan isusunod niya to ang pagtanggalasin pagsamba sa cross. Huli sa limitadong espasyo sa simbahan, asin huli kan pagkumpil sa kapiyastahan, ang pagbunyag po gigibuhon sa Petsa 2, Vesperas, asin Petsa 5 kan Mayo, kapiyastahan ni Inang Angostia, sa oras na alas 10 nin aga, sa mga aldaw na iyan. Magpili po sa arinma na duwang aldaw na nabanggit. Tabi magpalista sa opisina, asin magdara kan birth certificate kan sa indong mga aki. Salamat po. Tindog tabi. Mamibi kita. Idukoan mga payo, asin maghagad ng bendisyon sa mahal na Diyos. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. kagurangnan namimibi kami, hilinga ining sa mong pamilya, na para kaini, ang sa mong kagurangnan Heso Kristo, day nagduwa-duwa, magpasaluib sa mga kamot kan tampalasan, asin magtios kan pagsakit kan krus, siya na nabubuhay asin nagahadi, sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Asin bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan, kanama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw asin umawon ta si Jesus na sa tong Mesiyas. Salamat sa Diyos. Si may mga palaspas po, kung pwede, digdi kita. And then, tawanan nindo ako ng agyan sa tahaw, tanganing maabot ko ang huri. Okay? Si mga mayo naman, pwede na pong mag-uli. Okay na po, si iba di na magsuksok. Tawa na lang nindo ako ng agyan sa tahaw.
Mamibig kita, o Diyos na makakaman sa good paman, pakabanala kan sa imong bendisyon ining mga langkoy, asin palma, tanganing kaming mga nagsusunod sa pagrukyaw kay Kristong Hadi, makaabot huli sa iya sa daing tapos na Jerusalem. Siya na nabubuhay asin nagahadi sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Tawan po nindo ako ning dalan sa tahaw. Sige na. Tawan tabong lalabusan po si Padi. So tapos na pong nabibindisyonan, pwede na pong maratras na po ng aning so iba pong di pa po nabibindisyonan, makabantay man po.
Hosana sa